Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la, awo bo shi, wo bo, wo bo shi. Efee mi akɛ, wɔyɛ maŋ fɛɛ wulɔmɔ, ni ji maŋ yitso, lɛ ji Nii Odi Abɛsɛ the first. Osabu Ayiku We shia wɔyɔɔ. Osabu lɛ, eha ji Ayiku yoo mli, ewɔ, kɛ wɔyɛ biɛ, biɛ tɔmɔ. Efee mi akɛ akane biɛ, biɛ shɛ. Wɔkɛ La ajie kɛ Sɔwa. Wɔkɛ Ga ajie La. Be sani Sɔwa hu ala. Wɔ ŋmɛnɛ, wɔnyɛ Sɔwa sɛɛ. Ekɛ ya. Gbɛmli la ni kusum ni abaatsu nɛɛ. Oo, klɛŋklɛŋ, miiha maŋbii fɛɛ afi oo afi. Miiba maŋbii fɛɛ dɛŋ omanye. Akɛ ŋmɛnɛ Ju ni maŋ Ju, naa maŋ Ju. Tɛte Lakpa gbi. Tɛte Lakpa, ebapue. Eba nɛkɛ maŋ Ju ŋma nɔ naa kɛ lɛ akɛ, akane biɛ ni biɛ hu eshɛ pɛpɛɛpɛ. Ŋmɛnɛ shi ni wɔta nɛɛ kɛ nyɛbaana wɔyɛ Osabu Ayiku We lɛ. Wɔkɛ wɔtsɛ ni ji Nuumo Badu Odaanɔ Odi Abɛsɛ klɛŋklɛŋ. Ni Teshie fɛɛ maŋ yitso. Ni ji maŋ wulɔmɔ. Ŋmɛnɛ ekɔ ekɔ ni ekɛ ŋmɛnɛ shi. Ni tsɔɔ mi akɛ lɛɛlɛŋ wɔkɛ Lamɛi tsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Ŋmɛnɛ be ni wɔyɔɔ nɛɛ, kɛ aje La, eyɛ fɛo naakpa. Wɔkɛji ŋmɛnɛ, wɔkɛɛ orabi, wɔnɔ ba ni shi nakai wɔtsi ebɛ wɔfite nii. Sani gbɛ naa jɛ, wɔje nakai gbɛ pɛpɛɛpɛ. Kɛ wɔsɛɛ yinɔbii ni ba, ni amɛkase, ni amɛna amɛle akɛ wɔkɛ Lamɛi tsuɔ nɛkɛ. Kɛji ŋmɛnɛ, wɔfee wɔkusum kɛjɛ shi, wɔgbɛ La tee otsi lɛ, be Lamɛi, be kɛ be ni baaba fã amɛle, amɛle nɔ ko. Wɔkpa akɛ, shi ni wɔta nɛɛ Lakpa, be ko be to eba. Shɔ naa kɛ ŋa wɔ La nɔ mli Lakpa damɔ jara. Edamɔ maŋ fɛɛ jara. Teshie kɛ La fɛɛ Lakpa damɔ jara. Ŋmɛnɛ kɛji Lamɛi, amɛ oshɔ, ni amɛnɔ tee lɛ, nakai otsi lɛ ko oya Lakpa mɛi lɔ, Lakpa etee momo. Wɔbaakpa maŋbii afai akɛ, eni wɔshɛ, wɔkɛ wɔhiɛ afɔ shi, wɔhiɛ anɔkwale sɛɛ. Shi akɛ shi ni wɔta bianɛ akɛ politics, ni kpete wɔmaŋ kusum feemɔ mli. No ji nɔ ko ni yɛ wɔ we bianɛ. Kɛjɛ be ni wɔ party nɛɛ ba power nɛɛ, eha wɔya jɔ. Wɔkusum feelɔi lɛ, kɛ eshɛ afi wɔkusum ni wɔfeɔ, esa ni aŋmɛ gbɛ, wɔ ni wɔfee wɔnii. Shi ŋmɛnɛ ebaale nakai. Kɛ wɔla gbɛ ŋkpa akɛ soja kɛ police nyiɛ wɔsɛɛ, kɛnyiɛ wɔmaŋ. Kɛ otee maji komɛi anɔ, Ga Kpokpaa nɔ fɛɛ ni amɛyaa afi nɔ, akɛ police kɛ soja enyiɛ mɔ ko sɛɛ. Wɔŋkpa government lɛ fai akɛ, be ni amɛkɛ wɔ yaa lɛ, wɔŋkpa amɛ fai, amɛye wɔ awui. Amɛye wɔ awui waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Kɛ amɛbaaba power, amɛbabi wɔ hegbɛ. Taflatsɛ, wɔwo afã ni wɔkɛ eko shwɛ shi yaa. Ni amɛna hewɔlɛ, ni amɛkɛba power. Shi kɛ amɛba power lɛ ta pɛ, kɛ amɛtsɔ amɛsɛɛ awo. Wɔŋkpa amɛ fai wɔkɛɛ, kɛjɛ ŋmɛnɛ, ni maŋ Ju, naa maŋ Ju, Tɛte Lakpa gbi. Wɔla wɔgbɛ mli nɛɛ. Ni wɔla wɔgbɛ mli peaceful. Ni kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa nɛɛ, ni abaa vote December ni baa nɛɛ nɔ, nɔ ni yaa nɔ ni wɔsumɔɔ akɛ eko aba nɔ dɔŋŋ yɛ Teshie. Nyɛtswa, ni omanye aba. Yoo, ofainɛ, migbɛi ji Nuumo Ayala ni ji enyɔ nɔ yɛ Teshie Agbawe. Miiha maŋ fɛɛ kɛ Ga-Dangme bii fɛɛ afi oo afi kɛ omanye hu. Tamɔ bɔ ni nyɛmimɛi tsɔ amɛwie, ŋmɛnɛ wɔla gbɛ mli yɛ biɛ, yɛ Teshie maŋ nɛɛ mli. Ni wɔtsɛ ni nyiɛɔ kusum nɛɛ hiɛ ji Nuumo Odaanɔ, ni etsuɔ kusum nɛɛ fɛɛ yɛ Teshie maŋ nɛɛ mli. Wɔkɛ nyɛna wɔyɛ biɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔ fɛɛ ni wɔbua wɔnaa bianɛ nɛɛ, wɔmɛ wɔnuumo ni kɛ wɔ aya jara nɔ, wɔya ni afee kusum ni efeɔ kɛjɛ blema. Kɛ kusum ni atsuɔ kɛjɛ tsutsu blema, jeee ŋmɛnɛ eha je shishi. Ni wɔkɛ mɔ ko akɛ nyɛ akɛ be kroko la gbɛ mli, ŋmɛnɛ ji be ni wɔfeɔ kusum lɛ. Bɔ ni nyɛmimɛi tsɔ amɛkɛɛ, wɔkɛ Lamɛi fɛɛ tsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ be ko be. Wɔkɛ amɛ fɛɛ yabuleɔ ŋshɔ. Nɔ ni ŋshɔ bulemɔ amɛfee, wɔ hu wɔfee. Nakai gbi lɛ pɛpɛɛpɛ. Ju ŋmɛnɛ Ju nɛɛ hu amɛ hu amɛfee kusum ni wɔfeɔ nɛɛ pɛpɛɛpɛ. Wɔ, nɔ ko ni wɔfeɔ nɛɛ, jeee nɔ ko ni ehe, ni ebagbe wɔkusum we. Shi nɔ ko ni kɛjɛ tsutsu lɛ, hiimeji lɛ efee momo ni wɔ hu wɔmɛi ni akɛ wɔ ba kpaako lɛ, wɔ hu wɔmiitsa nɔ. Etswa nɔ omanye aba. Oo, wɔ fɛɛ wɔgbɛkpamɔ ji, efee nɔ fɛɛ nɔ krɔŋkrɔŋ, nɔ fɛɛ nɔ aya krɔŋkrɔŋ awo ni toiŋjɔlɛ aba maŋ mli. Ni nɔ ko kwraa akaba akɛ gidigidi aloo plamɔ nɔ ko akajɛ he ko eba. Ejaakɛ wɔ fɛɛ toiŋjɔlɛ ji nɔ ni wɔtaoɔ. Wɔtaoɔ bɔ ni minyɛmimɛi komɛi wie, amralofoi, wɔmiikpa amɛ fai. Policefoi kɛ sojafoi ni amɛnyiɛ maŋ mli lɛ, kɛ otsɔ he ko nɔ kɛbi bo sane kɛ amɛgbo naa. Shi kɛ otee maŋ komɛi ni aye afi nakai, amɛyaa jɛmɛ ni amɛtsu nakai. Wɔmiikpa government lɛ fai akɛ eyɛ heshibaa mli. Emia ehiɛ koni ewa, koni nɛkɛ maji anibii nɛɛ, kɛ eshɛ wɔmaŋ afi lɛ, bɔ ni policefoi baagba wɔnaa, ehiii. Eha ni afi lɛ aŋɔ, ejaakɛ kɛ otee maŋsɛɛ amɛwieɔ akɛ oo, wɔmaŋ nɛɛ mli bei, bei. Shi bei ko kwraa bɛ nakai tamɔ bɔ ni amɛtsɔɔ lɛ. Wɔmiikpa amɛ fɛɛ fai akɛ shi afi lɛ ni wɔyeɔ, wɔmiiye kɛ omanye. Mɛi komɛi hu jwɛŋmɔ ji afi lɛ ni wɔyeɔ bɛ wɔŋtsumɔ ni, jeee wɔŋ ni, jeee no ba nɔ, wɔnako wɔŋ ko maŋbii lɛ ni aja, taflatsɛ. Wɔmiikpa nyɛ fai, kɛ nyɛtee lɛ, nyɛ hu nyɛshia ni mɛi ana akɛ afi lɛ, nɔ ko ni yɛ Bible mli ni aye kɛjɛ tsutsu blema. Wɔkɛ mɔ ko kɛ ewo afi nɔ ko. Ala gbɛ mli, wɔla gbɛ mli, kɛ ni je lɛ, wɔla, onukpa nyɛ, baanyɛ na wɔ. Nii Odaanu kɛ sisibii, wɔla gbɛ mli ŋmɛnɛ. Wɔla gbɛ mli, wɔla gbɛ mli, wɔla gbɛ mli, wɔla gbɛ mli. Gbɛ la la la. Yesu ee. Eshawade, eshawade. Migbɛi ji Nuumo Ayiku Kaa. Bianɛ nɔŋŋ, miwulɔmɔ ni ji Odaanɔ Odi Apɛnsɛ the first. Eya La gbɛ mli. Ni gbɛ mli ni eya lɛ, eya La gbɛ mli. Omanye kɛ oshibra. Esumɔɔɔ ni bei yɔɔ. Lɛ gbɔmɔ lɛ sa lɛ, tsɔkɔ na lɛ. Esumɔɔɔ ni bei yɔɔ. Wɔkafee nɔ ko egbɛ naa yɛ maŋ mli. Wɔmiikpa maŋbii fɛɛ fai akɛ be lɛ yɔɔ, owa wɔyei kɛ wulɔmɛi kɛ asafoiatsɛmɛi ni nyiɛ sɛɛ fɛɛ, nakai fɛɛ amɛfɛɛ amɛyɔɔ. Wɔnakai nɔŋŋ wɔmiikpa maŋbii afai. Ni maŋ mli ahi shi tamɔ bɔ ni wulɔmɔ yɔɔ, koni bɔ ni afee ni Teshie akɔ maŋ kpakpa ni ebu yɛ Teshie, esa akɛ Teshie ale lɛ maŋ pii nɔ. Shi wɔ basabasa ni efeemɔ hewɔ, eha akɛ bianɛ atsɛ Teshie gbɛi pɛ, awo foi. Agbɛnɛ gbekɛbii ji lɛ hu amɛfa yɛ maŋ mli. Wɔmiikpa fai ni nɛkɛ maji anibii nɛɛ fɛɛ sɛɛ afo. Nakai 500, 1 million, ni aha amɛ, ni amɛkpafio nibii ni ehiii. Wɔmiikpa fai, ni Nuumo Odaanɔ gbɛ mli ni ela nɛɛ, kɛ ela mli lɛ, mɔ ko elaaa mli dɔŋŋ yɛ Teshie. Lɛ pɛ ji wulɔmɔ onukpa ni yɔɔ maŋ mli fɛɛ, kɛ ewie mɔ ko ewieee. Mɛi ni nyiɛ sɛɛ ni amɛwieɔ akɛ, eyɛ, ala gbɛ mli, afee nɛkɛ. Wɔmiikpa fai, amale, be lɛ eba nɔ. Nakai wɔya Ayiku We shia mli. Wɔyei kɛ wulɔmɛi kɛ nibii fɛɛ ni yɔɔ maŋ mli lɛ, ni amɛji maŋbii lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ekpɛ Odaanɔ shia. Wɔmiiye afi lɛ kɛmiijɛ lɛ, wɔla gbɛ mli ŋmɛnɛ kɛmiijɛ lɛ. Tswa ni omanye aba. Omanye ji wɔnɔ, omanye aba wɔ. Omanye wɔkɛ yɔɔ. Omanye aba wɔ, omanye ji wɔnɔ, omanye aba wɔ. Omanye ji wɔnɔ. Omanye aba wɔ, omanye ji wɔnɔ, omanye aba wɔ. Omanye wɔkɛ yɔɔ. Omanye aba wɔ, omanye ji wɔnɔ, omanye aba wɔ. Omanye ji wɔnɔ. Omanye aba wɔ, omanye ji wɔnɔ, omanye aba wɔ. Omanye wɔkɛ yɔɔ. Omanye aba wɔ, omanye ji wɔnɔ, omanye aba wɔ. Omanye wɔkɛ yɔɔ. Omanye aba wɔ, omanye ji wɔnɔ. Sakumɔ kɛ ebii kɛ onyɛmi baaya eko. Lalo kɛ ebii kɛ onyɛmi baaya eko. Jaŋge kɛ ebii kɛ onyɛmi baaya eko. Gbekɛbii ojoko naa fɔ sa. Wɔkane wɔbii. Mɛni wɔbii eshɛ. Wɔbii eshɛ. Nyɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Wɔmiikpa fai. Wɔhu jara. Wɔhu jara. Mɛni nɔ wɔhu jara nɛɛ. Wɔmiibi jɔɔmɔ yɛ mli. Wɔmiibi nɔyaa. Wɔmiibi shwelemɔ. Wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ nilee. Mɔ fɛɛ mɔ ni ewo etsui nɔ. Nyɛyaa daa nɛɛ. Nyɛtswa, nyɛyaa nu, nyɛtswa tsui nɔ nyɛyaa lɛ. Wɔna shidaa ni wɔkɛda nyɛ. Koni wɔye obɔ, ni wɔbɔ obɔ. Tswa, ni omanye aba. Naa ee. Naa ee. Naa ee. Naa ee. Naa ee. Naa ee. Naa Abossey-Okai kɛ ebii kɛ onyɛmi baaya eko. Nyɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Tswa, ni omanye aba. Okangbei. Tswa, manye aba. Okangbei. Tswa, manye aba. Okangbei. Afi ee, afi. Wɔmiibi nɔyaa, wɔmiibi shwelemɔ, wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ nilee. Mɛni bɛ nitsumɔ mɛi naa. Bɛ naa. Ŋmɛnɛ wɔmiitsi. Omaŋ naa. Akɛ wɔmiihi dede. Wɔmiihi miyi. Wɔmiihi ade, wɔtswa wɔdɛŋ. Atswa Anago Obonu. Kɛmbɛ kɛ atswa. Wɔmiibi jɔɔmɔ yɛ. Wɔmiikɛɛ nyɛ akɛ, emeji wɔhiŋmɛi enyɔ pɛ. Nyɛ kɔmi ami. Nyɛ hiŋmɛi babaoo. Nyɛbahe eko. Nyɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Akɛ afi ni wɔyeɔ nɛɛ. Afi ni wɔyeɔ nɛɛ, jɔɔmɔ afee wɔnɔ, nɔyaa afee wɔnɔ, shwelemɔ afee wɔnɔ. Naa ee, naa ee, naa ee, naa ee, naa ee, naa ee. Naa Abossey-Okai kɛ ebii kɛ onyɛmi baaya eko, nyɛkɛ jɔɔmɔ ajɔɔ wɔ. Tswa, ni omanye aba. Okangbei. Tswa, manye aba. Okangbei. Tswa, manye aba. Okangbei. Afi ee, afi. Brother, boss, boss. Ŋmɛnɛ wɔgbɛ, wɔmiila gbɛ mli ee. Wɔmiila gbɛ mli ee. Wɔmiila gbɛ mli ee. Ee, wɔmiibi jɔɔmɔ. Wɔmiibi nɔyaa. Wɔmiibi shweremɔ. Ee, no tɛ ki no to sha bo to agba gbɛ wɔŋkɔ lɛ ŋmɛnɛ bi ya da nɛ. Ee, maŋ yumɔ baaye daa nɛɛ. Sɔmɔ tu ko so baaye daa nɛɛ. Sabola tɛ baaye daa nɛɛ. Afi ko ko tɛ sa fle ko gbɛ yoo baaye daa nɛɛ. Ee, agbo shi agbo baaye ko, maka baaye ko, tsawe baaye. Ee, bɛ tu kɛ bi ko nyuma yɛ ko, ko tɛ nyuma yɛ ko, ko nɔ ko baaye. Ko nyuma ta nyuma ta de nyuma yɛ ko, ma ala kɛ bi ko. Ee, afi mi kɛ bi ko nyuma yɛ ko, afi mi nyuma yɛ ko, no no li du baaye ko. Nyuma yɛ ko baaye ko. Sɔŋgbɛ baaye ko. O kase ko kɛ bi ko nyuma yɛ ko. Olaka kɛ bi ko nyuma yɛ ko. Kɛsha kɛ bi ko nyuma yɛ ko. Awie, awie. Osoro. Ati nkpa bi ɛkɛ. Ɔra wulɛ kpa ne furo baaye ko kɛ jɔn ko. Ee, no no kpa kɛ bi ko nyuma yɛ ko. Na bi kɛ bi ko nyuma yɛ ko. Tsawe kɛ bi ko nyuma yɛ ko. No kpa kɛ bi ko nyuma yɛ ko. No sa baaye ko. Nuumo Dade kɛ bi ko nyuma yɛ ko, Bɛku Kofi kɛ bi ko nyuma yɛ ko, ee, Dinga Biago baaye ko. Ee, Nuumo Yɛ kɛ bi ko nyuma yɛ ko, Mango kɛ bi ko nyuma yɛ ko. Ee, Sango ee baaye ko. Gbɔmɔ kɛ bi na te baaye ko. Tsawe kɛ bi ko nyuma yɛ ko. Ee, agbo shi agbo baaye ko. Ntsɛ nyɛ fun, ntsɛ nyɛ fun. Ee, naa ee, naa ee. Naa ee, naa ee. Naa ee, naa ee. Abu so kɛ bi ko nyuma yɛ ko. Awu shi, ntsɛ nyɛ fun yɛ. Ee, tswa no. Tswa, ni omanye aba. Okangbei. Tswa, omanye aba. Okangbei. Tswa, omanye aba. Okangbei. Afi ee, afi. Afi ade bana o. Wɔya ee. Thank you. Akɛ mi Nuumo Baako Odaanɔ, Odi Apɛnse, Sabu Ayi Wulɔmɔ, kɛlɛ musu yitso kɛ tsɛ we yitso lɛ. Mikɛɛ maŋbii lɛ fɛɛ akɛ, afi oo afi. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ŋmɛnɛ Ju nɛɛ, ŋmɛnɛ 5th nɛɛ. Nuŋtsɔ duromɔ, kɛ maŋ we duromɔ, kɛ wɔ wa duromɔ, kɛ wɔkusum lɛ, wɔtsu fɛɛ omanye naa. Wɔmiikɛɛ Teshie mɛi fɛɛ akɛ ŋmɛnɛ Ju nɛɛ, wɔla gbɛ mli. Kɛ ana mɔ ko ni oshike naa, ana mɔ ko ni otsɔ dɛŋ, asafoŋbii lɛ titri, wɔmiikpa amɛ fai. Ŋmɛnɛ wɔla gbɛ mli nɛɛ, mɔ ko baaa ni mɔ ko kɛ mɔ ko baabe. Shi onukpai kɛɛ, tɔmɔ gbeɔ mɔ, ni mla ewoɔ mɔ tsu. Wɔkɛɛ bo oyɛ osafo lɛ mli, aloo ole akɛ Teshie fɔmɔbi ji bo lɛ. Wɔŋmɛlɛtswaa nɛɛ, ni wɔkɛbaabote wɔgbatsu lɛ mli, ni wɔkɛbaahi ŋmaa wɔha maŋ, mɔ fɛɛ mɔ awa wɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ajie dede. Kɛ dɛŋtswaa, kɛ machine tswaa. Mɔ ko akakɛɛ akɛ shi naagba ko yɛ. Hewɔ lɛ ebaatswa. Daabi kɔkɔɔkɔ. Naagba ko kwraa bɛ eko. Gbɛ nɔ mli wɔla. Gbɛ nɔ mli wɔla. Gbɛ nɔ mli wɔla. Tswa, ni omanye aba. Ogaŋgbe yi. Tswa, omanye aba. Ogaŋgbe yi. Tswa, omanye aba. Ogaŋgbe yi. Afi, afi. Kɛyashi 30th. Nyɔŋ nɛɛ baagbo 30th lɛ, bɛ wɔwo dede yɛ, wɔwo yɛ nɔ. 30th August lɛ, bɛ wɔkɛ wɔgbɛmlilaa eba naagbee. Wɔkɛjɛ on the 5th lɛ kɛyashi 30th lɛ, wɔhi dede, wɔhi hoofeemɔ, wɔhi hoofeemɔ. Tswa ni omanye aba. Kɛjɛ Teshie ŋshɔi, kɛ Teshie akutsei lɛ fɛɛ, kɛkagbe Ebli Gɔŋ shishi lɛ, he fɛɛ he ni Teshie akrowa yɔɔ, ŋmɛnɛ wɔla gbɛ. Tswa ni omanye aba. Ogaŋgbe yi. Tswa omanye aba. Ogaŋgbe yi. Tswa omanye aba. Ogaŋgbe yi. Afi, afi. Tswa omanye aba. Ogaŋgbe yi. Tswa omanye aba. Ogaŋgbe yi. Tswa omanye aba. Ogaŋgbe yi. Eko na Ogaŋgbe. Nɔɔte Sankuwa. Miji sɔɔlɔ nukpa, ni blɔfo baakɛɛ chief of staff yɛ Osabu Ayiku We. Enɔ miji sɔɔlɔ nukpa yɛ Tsɛ weku lɛ fɛɛ mli. Okɛ nyɛbaabi mi, migbɛnaa fɛɛ ni mikɛ sɔɔmɔ Tsɛ weku lɛ kɛba fɛɛ. Yoo, Nuumo, efeɔ mi akɛ ŋmɛnɛ kusum ko etee nɔ yɛ biɛ. Wɔbaasumɔ akɛ obaagbala mli atsɔɔ wɔ kusum pɔtɛɛ ni ŋmɛnɛ etee nɔ yɛ biɛ. Ofainɛ, kusum ni etee nɔ ŋmɛnɛ yɛ Teshie kɛ La, wɔtsɛɔ lɛ gbɛmli. Kɛ akɛɛ gbɛmli la, literally, kɛ okɛba blɔfo mli, blocking of an entry. Aloo nɔ ko ni wɔfeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ, wɔkɛtsiɔ hoofeemɔ. Nɔ ni atsɛɔ lɛ dede, aloo blɔfo tsɛɔ lɛ noise. Wɔkɛtsiɔ hoofeemɔ naa. Ni agbɛnɛ wɔkɛshiɔ nii ni jeŋ fɛɛ naa eleɔ akɛ, bɛ wɔ afi lɛ eje shishi. Ni nɛkɛ kusum ni wɔfeɔ nɛɛ, jeee wɔyi nɔ ajɛ. Shi kɛ wɔkane ŋmalɛ, Ataa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛɛ Moses akɛ, kɛɛmɔ Israelbii fɛɛ akɛ, amɛhi ŋmaa ni amɛfee dioo. Hewɔ nakai kusum lɛ, no ji nɔ ni wɔfeɔ. Wɔ osɔfo nukpa ni ji Nuumo Badu Odaa, no ji apɛnɛsɛ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ ni enyiɛ wɔ fɛɛ wɔhiɛ. Mɔ ni esu kɛ Nyɔŋmɔjamɔ kɛ nifeemɔ tamɔ gbalɔ Mose. Wɔ ni wɔ gbalɔ Mose, gbalɔ Eli, gbalɔ Yeshua, gbalɔ Yeremia, Elijah miihi shi lɛ, eyɔɔ nakai. Hewɔ lɛ nɔ Mawu lɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ tsɔ ni ekɛha wɔ. Hewɔ kɛ nyɛbaakwɛ, ni wɔfeɔ kusum lɛ, ji mɔ ni nyiɛ wɔhiɛ kɛfee nɔ fɛɛ nɔ klɛŋklɛŋ, wɔbaatsuko naa kɛ matsu ni wɔkɛje kusum lɛ shishi. Hewɔ nakai ji bɔ ni ana. Ni wɔfee yɛ biɛ nɛɛ, jeee Teshie pɛ wɔfeɔ. Teshie mɛi La ji he ni wɔ migrate kɛjɛ ni wɔkɛba. Be ko nɛɛ hu lɛ, kulɛ kɛ ala gbɛ mli yɛ La, ala gbɛ mli yɛ Teshie. Kɛshɛ he ko lɛ, kɛ ala gbɛ mli yɛ La leebi lɛ, gbɛkɛ Lamɛi baawa Teshie mɛi ni wɔkɛ La gbɛ mli. Shi kɛshɛ he ko kɛ afɔ biɛ eda. Hewɔ be ni Lamɛi la mli lɛ, wɔ hu wɔla. Hewɔ nɛkɛ gbɛ mli ni wɔla nɛɛ, ejɛ La aahu kɛbashɛ Teshie. Kɛjɛ ŋshɔ he aahu kɛyashɛ akrowai bibii ni yɔɔ Teshie kɛ La shishi fɛɛ. Wɔhi ŋmaa, ni wɔmiifee dioo, ni wɔkɛsɔle, wɔkɛbi wɔnihiamɔ nii yɛ Tsɛ Ofe lɛ dɛŋ. Hewɔ nakai kusum lɛ, bɔ ni Mawu lɛ kɛɛ Mose akɛ ekɛɛ Israelbii lɛ ni amɛfee lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni wɔ hu wɔfeɔ. Yoo, Nuumo, maha nɔ mabi ekoŋŋ, wɔna akɛ kusumfeemɔ be mli, wɔna akɛ wɔ bibii enyɔ eyɛ, je kpo yɛ kusumfeemɔ teŋ, ekome tee sɛi, ekome hu bakwɛ ni akɛ hu. Wɔbaabi akɛ mɛni ji naa okadi ni yɔɔ nakai nii lɛ. Yoo. Tamɔ bɔ ni obi akɛ ona wɔ enyɔ, kɛ okane ŋmalɛ, akɛɛ be ni afɔ wɔ Nuŋtsɔ, asɔle wɔ Nuŋtsɔ Yesu yɛ Yordan faa nɔ ni blɔfo ko aloo eko jɛ ŋwɛi ni ebasɔ ekɔŋ nɔ. Ni gbee ko wie kɛjɛ ŋwɛi kɛɛ, naa mibi. Ekɛɛ blɔfo akɛ, "This is my beloved son in whom I am well pleased." Nakai nɔ ko pɛpɛɛpɛ ji nɔ ni wɔna ŋmɛnɛ. Wɔ ni nyɛna, mɔ fɛɛ mɔ bi akɛ nɛgbɛ wɔ lɛ jɛ. Jeee wɔ ni mɔ ko je gbɛ yamɔ ni ekɛba. Shi Mawu lɛ diɛŋtsɛ, mysteriously. Trukaa be ni ana amɛnyiɛ mɛi ateŋ. Ni kɛ okwɛ ododo ni bua shi, mɛi ni bua shi, kɛ bɔ ni wɔ lɛ nyiɛ amɛteŋ, taflatsɛ, mɔ nɔ ni amɛ hu gbɔmɛi ji amɛ. Ashwie amɛ, amɛya, obaana akɛ be ni nuumo lɛ tee, ni eyeɔ ŋkpai lɛ, wɔ damɔ shi ni aye ŋkpai ashwie. Ni egbe naa ni eyabu nuumo lɛ sɛi. Hewɔ, significant ni eyɔɔ yɛ wɔkusum nɛɛ feemɔ nyɛ kɛ wɔkusum nɛɛ eye obɔ. Bɔ ni esa ni wɔya lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni wɔtee lɛ. Ni yɛ wɔmɛi diji ateŋ wɔle akɛ be fɛɛ be kɛ wɔna ni yɛŋ pɛ, edamɔ shi kɛha kunimyeli aloo ayilɔyeli. Hewɔ wɔ ni ba ekuku fo pɛ ji amɛkɛɛ je fɛɛ akɛ ŋmɛnɛ kusum ni wɔfeɔ lɛ, etee lɛ bɔ ni esa ni eya. Agbɛnɛ kɛ okwɛ obaana akɛ jeee wɔ ni edra ni eshɛ yeli. Nakai wɔ, blɔfo baakɛɛ amɛ age, afii amli ni amɛyɔɔ. Nakai ji wɔ ni akɛja Mawu lɛ. Ɛhɛɛ. Wɔ, no ji nɔ ni nyɛle. Masumɔ mabi akɛ kusum ni afeɔ lɛ, ekɛ Tɛ atsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Farming. Does it have anything to do with farming? Ofainɛ, it has something to do with farming. Ekɛ okwaayeli. Adesa nɔ ni haa ni onyɛɔ ohiɔ shi ji kɛ ona nu, ona niyenii, ebaahe bo shibu. Ona akɛ Ga, no nɔŋŋ wɔfeɔ yɛ Ga Mashi, ni Ga Mashi wɔkɛɔ akɛ adu ŋmaa. Hewɔ no lɛ mɔ fɛɛ mɔ nuɔ shishi akɛ ŋmaa yaawo shikpɔŋ ni adu. Hewɔ, the same thing, obaana akɛ ni afeɔ, nibii enyɔ ji nɔ ni yaa nɔ. Mɛi ni huɔ, amɛhiɛ kɔi, ni amɛkɛhu, ni nyɔŋma hu hiɛ blɛti, ni lɛ hu ekɛmiigbɛɛ amɛsɛɛ. Ntsɔɔ akɛ efɔŋ fɛɛ ni yɔɔ maŋ mli, nɔ ni yɔɔ shikpɔŋ, nɔ nibii fɛɛ ni yɔɔ wɔ mli, ni eji nɔ ko ni ehiii ehaaa wɔ. Mɛni wɔkɛ kɔi lɛ hu, ekɛ nuumo lɛ hu, akɛ lɛ ji tsɛ, ehiɛ blɔ, ekɛmiikpla sɛɛ, ekɛmiibɛɛ fɛɛ, hewɔ nifuu, nɔ fɛɛ nɔ ni ehiii, be mli fuu hintihinti ni yɔɔ maŋ mli, significant yɛ, no ji nɔ ni wɔ fɛɛ wɔjieɔ yɛ maŋ mli. Ofainɛ, nuumo, yɛ shi ba mi. Ni bɛ ya shi ya ni kɛ, mana gbɛ kɛ shi la. Be ni Gamɛi kɔɔ tɛŋŋ, naa kɔɔ tɛŋŋ, be lɛ wu nyɛ kɔɔ tɛŋŋ. Lɔ tɛ fɛɛ nyɛ kane wu yi. Ofainɛ yoo. Ga Adangbe lɛ fɛɛ, wɔjɛ he ko, ni wɔtsɔ he ko, ni wɔbashɛ he ko mli. Mɔ ko mɔ ko baaa ekome, shi ni obaa, okɛ owebii, kɛ okuu mli bii nyiɛ. Shi mɛi komɛi hu nyiɛ obɛku, mɛi komɛi hu nyiɛ oninejuu, mɛi komɛi nyiɛ ohiɛ, mɛi komɛi nyiɛ osɛɛ. Hewɔ nakai pɛpɛɛpɛ be ni eyɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ kɔɔ tɛ, ayɛ be ni akɛkɔɔ tɛ. Ni kɛ mɔ ko kɔ, mɔ ni nyiɛ ohiɛ, tamɔ nɔ ni mli ni wɔhiɛ hɔmɔ, Ga Hɔmɔwɔ yeli fɛɛ, ajɛɔ shishi kɛjɛɔ Lante Djan yɛ Ga Mashi mli, kɛkɛ ebaho Nungba. Kɛ mikɛɛ Nungba, mile akɛ nyɛle jɛi lo. Ofainɛ ole maŋ ni atsɛɔ jɛi Nungba? Ŋmɛnɛ nakai wɔtsɛɔ lɛ, shi maŋ lɛ gbɛi diɛŋtsɛ ji Nungba. Ɛhɛɛ, kɛkɛ ebaho kɛtee Nungba. Kɛ eyɛ be ni ehaa wɔ, kɛ Nungba shɔ abele, amɛhaa wɔ otsi ekpaa. Kɛ Ga Mashi ye kpekpe lɛ, amɛhaa Teshie gbi 10 pɛpɛɛpɛ, kɛkɛ Teshie hu eye kpekpe. Shi Osu, La, Teshie, Kpone, Prampram, Ningo, wɔ fɛɛ wɔyeɔ kɔŋ gbi kome. Wɔ on the 20th lɛ, nɛkɛ maji ni mitsi ta nɛɛ fɛɛ baaye kɔŋ. Dani agbɛnɛ, wɔkɛ Adaamɛi hu, Adaamɛi tswaa asafotu, amɛtswaa lɛ Hɔɔ. Kɛ amɛtswa Hɔɔ, amɛbaaya sɔlemɔwe ba. Ju lɛ, Teshie La gbɛ mli. Hewɔ, yɛ wɔshidaamɔ nɛɛ mli lɛ, Hɔɔ ni ho nɛɛ, Adaa tswa asafotu. Hɔgbaa nyɛ, Hɔgbaa amɛtee sɔlemɔ. Hewɔ, wɔtɛ kɔmɔ, egbee nɔ pɛpɛɛpɛ, akɛ ŋmɛnɛ, akɛ Teshiemɛi, esa ni wɔla gbɛ mli. Dani agbɛnɛ Teshie lɛ, mɔ ni fɔ Teshie ji La. Hewɔ, gbɛkɛ fɛɛ gbɛkɛ, maŋ nɔ ni onyɛ jɛ, jɛi bo hu ojɛ. Nɔ ni onyɛ feɔ, no ofeɔ. Ni Teshie kɛ La fɛɛ wɔyɛ jamawɔŋ kome, ni egbɛi ji Tɛte La Kpa. Tɛte La Kpa kɛ aye kɔŋ Jufɔ Shɔ, ebakaneɔ ebii fɛɛ. Tamɔ bɔ ni eyɔɔ ŋmalɛ mli akɛ, Mawu diɛŋtsɛ kɛɛ Mose akane Israelbii ni yɔɔ. Hewɔ Shɔ kɛ Tɛte La Kpa ba, ebaaya La klɛŋklɛŋ. Kɛ eyakane ebii ni eshwɛ yɛ jɛmɛ, ekɛ eshɛ wiemɔ ha. Kɛ eshi La, ebaaba Teshie, koni ebaŋa Teshiemɛi hu, kɛkɛ ebakane amɛ hu. Hewɔ kɛ mɔ ko kɛɛ akala, wɔkɛ La akaye afi lɛ pɛpɛɛpɛ, ani kɛ Tɛte La Kpa ba, daa afi lɛ baashi kome. Afi nɛɛ hu kɛ eba, ebaaya ni eku esɛɛ eba, aloo kɛ eba, ebaadamɔ shi otsi mli. Enyɛŋ nakai fɛɛ. Esoro La kusum ko kwraa yɛ Teshie kusum. Teshie kusum fɛɛ, ekɛ La kusum yaa pɛpɛɛpɛ. Be ko kwraa ni eho lɛ, aloo shia yɛ komɛi ni yɔɔ Teshie ko, kɛ ofee kusum ni ajɛɛɛ La abawo lɛ obɔ, okusum lɛ maŋ mɔɔ mli, tswa kɛye ko obɔ. Tamɔ kɛ abawo maŋkralo, esa ni Lamɛi abafata he. Shikitele, esa ni Lamɛi abafata he. Kɛ eko, kɛ eko, kɛ eko. Kusum pii yɛ. Shia yɛ ni yɔɔ biɛ tamɔ wɔyɛ Agbawe yɛ Teshie, wɔyɛ Agbawe yɛ La. Wɔyɛ Nyɔŋmɔ Tsaana yɛ Teshie, wɔyɛ Nyɔŋmɔ Tsaana. Gbɔmɛi komɛi too lɛ nɔ ji mɛi ni yɔɔ mli. Hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni Teshiemɛi feɔ, La ji nɔ ni wɔkɛɔ, wɔkɛfeɔ. Ofainɛ, ŋmɛnɛ ni ala gbɛ mli. Mɛni ji nɔ ni tsa nɔ ko, kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyashi afi lɛ naa mli? Yoo, be ni wɔla gbɛ mli nɛɛ, afi lɛ nɔ mli wɔyɔɔ, tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ ni mibi lɛ. Klɛŋklɛŋ wulɔmɛi kɛ wɔyei fɛɛ ni yɔɔ mli lɛ, amɛnitsumɔ ete shi, amɛnitsumɔ ni ete shi ji maŋ hiɛ kɛ sɔlemɔ, kɛ faikpamɔ. Nɛkɛ mli ko lɛ, abɛ, akɛ nyɛmi ehiii naa. Akɛ sa abɛ, hinti hinti ni yɔɔ nyɛmimɛi ateŋ fɛɛ, hiɛmɛji kla shi, ni akɔ, ni ajajeɔ mɛi fɛɛ. Agbɛnɛ ni wɔla gbɛ mli ŋmɛnɛ, wɔ Jufɔ, otsi enyɔ pɛpɛɛpɛ, wɔbaaye kpekpe. Shi dani wɔbaaye kpekple lɛ, Soo lɛ, Soobii baaba. Wɔbaanyɛ amɛhe nɔ ni nyɛnaa ni wɔfeɔ ni wɔtara lɔle jianɔ. Ni Hɔmɔwɔ Ju lɛ, amɛbaaba Hɔmɔwɔ Ju lɛ, Hɔmɔwɔ Ju lɛ, ŋmɛnɛ otsi enyɔ pɛpɛɛpɛ be nɛɛ. Wɔmaŋ esɔ tamɔ nɛkɛ loo esɔ fe nɛkɛ ko ni aba Hɔmɔwɔ Ju. Kɛkɛ enɔ Jufɔ, wɔye kpekple. Kɛ wɔye kpekple yɛ Jufɔ, enɔ Shɔ, wɔbaata shi yɛ wɔshia nɔ koni wɔha ŋɔɔ owala. Ɛhɛɛ. Kɛ wɔkɛɛ ŋɔɔ owala, nɔ fɛɛ nɔ ni mɔ ko efee bo lɛ, edɔ bo aahu etɔ owala, hewɔ bo ŋɔɔ okɛmɔ, hewɔ ŋɔɔ owala, okay. Koni nɔ fɛɛ nɔ ni mɔ efee bo lɛ, oha ni eya. Hewɔ bɛ jɛmɛ ji. Ofainɛ. Ofainɛ hoofeemɔ baa, wɔ hoofeemɔ, wɔnɔ naa tsi yɛ. Etamɔ Ga Mashi nɔ, Ga Mashi nɔ, atswa lala kwraa. Shi wɔ biɛ wɔyɛ nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ amlako akpa. Aloo kpaa lala. Hɛɛ, aloo nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ a cappella. Obaanyɛ okɛ ogbɛi ala bɔ fɛɛ bɔ ni osumɔɔ. Obaanyɛ owie bɔ fɛɛ bɔ ni osumɔɔ. Shi onyɛŋ o use nɔ ni nyɛtsɛɔ lɛ megaphone, aloo microphone, aloo instrument ko, tamɔ lalatswaa nibii, tamɔ otswa dodompo, otswa ŋɔŋmɔ, oshakasha, aloo nɔ ko lɛ, tamɔ lɛ, wɔtsi fɛɛ naa. Hɛɛ, shi ogbɛi ni okɛbaala kpaa lɛ, obaana akɛ ni wɔtee wulɔmɔ jɛ, ona akɛ ala amlako akpa onukpai, mɛi ni kã tee Blantyre kɛ nii fɛɛ, ofɛɛ mɔ lɛ, mɛi fɛɛ wɔkɛwoɔ afi lɛ he sɔŋŋ. Yoo, ofainɛ, onaagbee wiemɔ kɛha maŋ fɛɛ. Yoo, minaagbee wiemɔ fioo ni mikɛbaaha pɛ ji, Ga kɛ Dangme fɛɛ, miiha mɔ fɛɛ mɔ afi oo afi. Afi naa kpɔ. Kwɛmɔ, anina wɔ. Wɔsɛɛ gbɔ gbi nɛɛ, Ga wiemɔ ko kɛɛ wɔhi shi nɛkɛ nɔ, mikɛɛ daabi, wɔya hiɛ fe nɛkɛ. Wɔ hu, Yehowa adɔ wɔ, wɔna shika ko, ni wɔwo wɔbii aya skul gbɛ kpakpa, ni amɛkase nii. Kɛ wɔ hu wolɛimɛi ji wɔ, shi wɔyɛ bii lawyerfoi lɛ wɔmiisumɔ, wɔyɛ bii doctorfoi lɛ wɔmiisumɔ, wɔyɛ bii journalist, tamɔ nyɛ wɔmiisumɔ. Hewɔ wɔsɛɛ gbɔ be nɛɛ, wɔ hu kɛ afee graduation yɛ Ghana Medical School lɛ, wɔ hu wɔbii ahi mli. Afee graduation yɛ Ghana Law School lɛ, wɔ hu wɔbii ahi mli. Afee graduation, ataoɔ mɛi abii ni akɛya ablotsiri, ni amɛtsu nii yɛ aeroplane kɛ ship mli lɛ, wɔ hu wɔbii lɛ ahi mli. Koni wɔkpaaji ni wɔgbla fɛɛ abashwie wɔhiɛ. Mɛnɛ titi mi, mɛnɛ jɛ mi, mɛnɛ tsa lɛ jɔɔ. Ajɛ lɛ ni owo, ona be ni efee ehiɛ. No mli fɛɛ, eje wɔsateŋ. Ni wɔkɛ nyɛmi suɔmɔ kɛ ekomefeemɔ atswa wɔmaŋ, wɔma shi. Ni wɔwuɔ nɛɛ, kulɛ Teshie gbɛ lɛ aba wa mɛi bakɔ. Shi wɔ diɛŋtsɛ wɔteŋ abɛ bibii ni yɔɔ wɔteŋ. Mɔ fɛɛ mɔ ni jɛɔ maŋsɛɛ, nyɛbaana, kɛtsa atswa mi, kɛtsa atswa mi. Mɔ fɛɛ mɔ ni mɛni yaa nɔ yɛ maŋ mli, ni mɛni yaa nɔ yɛ maŋ mli. Ejaakɛ toiŋjɔlɛ bɛ. Shi kɛ toiŋjɔlɛ yɛ, wɔ fɛɛ wɔfee ekome lɛ, nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ local economy. Wɔjara ni wɔyeɔ yɛ maŋ nɛɛ mli ko, wɔ Hɔmɔwɔ, ehaa wɔ shika waa. Ejaakɛ gbɔi ba. Ni kulɛ nii ko ni ahaɔ lɛ 1 cedi lɛ, enyɛɔ etsɔɔ 1 cedi 50 pesewas, aloo 2 cedi. Aloo kulɛ kɛ otee jara nɔ ni ohu enyɔ. Kɛ aye Hɔmɔwɔ nɛkɛ ni mɛi jɛ maŋsɛɛ kɛba, kɛ otee agbɛnɛ obaahu ekpaa kɛ kpawo, ekɛ bo hu sɛɛnamɔ efa. Agbɛnɛ wɔyɛ nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ tourist attraction pii. Wɔgbɛ mli lɛ diɛŋtsɛ, eji tourist attraction. Ni mɛi baajɛ maŋsɛɛ ni amɛbakwɛ. Wɔyɛ castle yɛ maŋ nɛɛ mli, ni ji Castle Augustenborg. Ofainɛ ole? Ɛhɛɛ. Ole akɛ wɔyɛ castle yɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔyɛ castle yɛ maŋ nɛɛ mli. Ni kulɛ mɛi baaba, koni amɛbakwɛ, no mli fɛɛ baa boost local economy. Hewɔ makpa Teshie mɛi fɛɛ fai. Titri oblahii ni yɔɔ mli lɛ, kɛ mɔ ko ha bo shika kɛ hemɔ ni okɛshɛre wui lɛ, kɛ mɔ lɛ kɛ lɛ ŋwɛi kɛha ebi lɛ, ebi lɛ hu kɛshɛre wui. Mɔ ni ko ha bo shika ni okɛshɛre wui lɛ, kɛ mɔ lɛ kɛ bo awo nitsumɔ mli. Eyafɔ yi nɔ dani wɔkase nitsumɔ. Koni wɔsɛɛ hu wɔna nine naa nitsumɔ. Kɛ mɔ lɛ kɛ, oyɛ, ole mɔ ni, oshɛ mɔ ni yaa skul. Hewɔ eyawo skul nyɔmɔ eha bo. Koni oya. Yakase onine naa nitsumɔ. Akase fitter, akase carpenter, akase bricklayer. Kɛ oyakase nɔ ko lɛ, momo lɛ wɔsɛɛ baaba he. Sɛɛnamɔ baaba he eha bo. Fe taflatsɛ, mɔ ni kɛ oyashɛre wui, ni okafee basabasa. Kɛ okafee basabasa, ni awo lɛ maŋtsɛ, ebaaye maŋtsɛ, kɛkɛ bo hu okã Nsawam. Ayeee maŋtsɛ yɛ Nsawam. Hewɔ miikpa oblahii kɛ oblayei fɛɛ fai. Wɔfɔa wɔhe. Wɔkɛ bulɛ aha wɔfɔlɔi kɛ onukpai kɛ mɛi ni nyiɛ wɔhiɛ yɛ nɔ fɛɛ. Ofainɛ yoo, kɛ okwɛ oshigenti lɛ nɔ, obaana akɛ maŋ hebulɔi lɛ, kulɛ be fɛɛ be lɛ, police ji nɔ ni titri wɔnaa yɛ maŋ mli. Shi ŋmɛnɛ kɛ nyɛmiikwɛ nyɛbaana akɛ sojafoi fata he, aloo the military. Jeee amɛ pɛ, NIB bii hu fata he. National security bii, mɛi ni woɔ atade fɛɛ futu mli. Wɔmiibɔ mɔdɛŋ akɛ nakai nii lɛ tuuntu, maŋ telephone shamɔ, maŋ bag shamɔ kɛ nii lɛ, Eji nɔ ko ni egbo Teshie maŋ he bo. Minine shɛshɛ wiemɔ ko nɔ akɛ no hewɔ, kɛ mɛi wo Uber, ko kɛmiiba maŋ mli, Uber drivers fɛɛ, kɛ amɛba Teshie maŋ. Mɔ ni bɔ mɔdɛŋ aahu, ebaajie bo eko Speedy, aloo Mobil lɛ. Hewɔ, wɔmiibɔ mɔdɛŋ akɛ wɔkɛ maŋ hebulɔi lɛ baashara, koni nakai nɔŋŋ amɛkwɛ amɛha wɔ. Agbɛnɛ enyɔ nɔ, nɛkɛ hinti hinti ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli, wɔkɛ gbekɛ miifee nii ni ehiii nɔ kɛ lɛ miiwie po, akɛ onyɛ lɛ. Shi kɛ oyɛ bi ni otsɔɔ lɛ mɔjɛmɔ, ni ejɛ mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ tee ohe, ni eshwɛ bo pɛ, ebaamɔ bo diɛŋtsɛ ojɛ. Ɛhɛɛ, hewɔ makpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Tamɔ bɔ ni mishwe wiemɔ, aloo naagba ni yɔɔ yɛ maŋ nɛɛ mli, oblahii kɛ oblayei ni wɔyɔɔ maŋ mli, wɔkɛ wɔdeka kɛ wɔhewalɛ, wɔkɛkase nɔ ko ni wɔsɛɛ ebaawa wɔ diɛŋtsɛ. Wɔkase nine naa nitsumɔ, wɔshã wɔhe afɔle ni wɔya school. Ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa, Teshie lɛ, wɔyɛ secondary school enyɔ, TPSS yɛ, wɔyɛ technical school kome, Teshie Technical Training Institute eyɛ, dani wɔyɛ O'Reilly Secondary School, fɛɛ yɛ Teshie shikpɔŋ nɔ. Wɔ oblahii, oblayei ni yɔɔ mli, nyɛhaa wɔya school, koni wɔkase nii. Kɛ oyɛ nɔ ko ni ofeɔ lɛ, ohiɛ kɔɔɔ mɔ ko nɔ ko akɛ oyasha ebag, aloo nɔ ko, ejaakɛ bo hu obaanyɛ otsu nii koni ohe nakai bag lɛ. Hewɔ makpa mɔ fɛɛ mɔ fai, wɔkɛ wɔdeka afee nii kpakpa, ni sɛɛnamɔ baahe. Fioo ni ma. Baanu wɔyi fani nɛɛ, bɛ migbɛi ji Nuumo Kumi ni ji etɛ, Teshie Agbawe Kumi Wulɔmɔ, kɛ Teshie Maŋ Wulɔmɔ Otsaame. Efeɔ mi akɛ shwane nɛɛ kɛji nyɛbaana wɔ shitramɔ nɛɛ mli lɛ, bɛ ŋmɛnɛ afee gbi nɔ kɛha Teshie maŋbii kɛ Ga-Dangme bii fɛɛ. Taakɛ mɔ fɛɛ mɔ le lɛ, bɛ Teshie mɛi, wɔkɛ La mɛi fɛɛ feɔ kusum ekome. Ekome nɔ ko pɛ ni tsakeɔ wɔkɛ La maŋ kusum. Ni La mɛi ji Bɔne bii, wɔ ji Bɔma bii. Wɔkɛ La wɔjɛ wɔbato biɛ nɛɛ. Ŋmɛnɛ, gbi nɛɛ ni wɔta shi nɛɛ, La mɛi jɛ amɛkusum sɛɛ akɛ amɛla gbɛ mli. Ni be ni amɛbaakɛɛ amɛgbeɔ naa pɛpɛɛpɛ, wɔ hu wɔje wɔnɔ shishi ni wɔmiifee wɔkusum. Wɔnu wiemɔi pii yɛ maŋ mli akɛ ŋmɛnɛ gbɛmlilaa eba nɔ. Wɔmiikɛɛ toibolɔi kɛ mɛi ni miikwɛ wɔ fɛɛ akɛ gbɛmlilaa miiba nɔ. Wɔ mɛi ni fee amɛsusumɔ akɛ amɛmiiba ni amɛbahɔɔ nii yɛ maŋ mli, ni mɛi nɛɛ ko aloo mɛi baafee business ni amɛna nɔ ko fiofio ni akɛgbele gbɛ ni amɛbi kɛya school lɛ, wɔmiikɛɛ mɛi fɛɛ akɛ amɛba. Shi nɔ ni amɛnu lɛ jeee nakai nɔ. Agbɛnɛ nɔ ni ji etɛ nɔ, wɔmiikpa amralo ni ta nɔ fai akɛ shi bɔ ni amɛkɛ amɛhe wo wɔmaŋ kusum lɛ mli lɛ, efee mi akɛ maji komɛi amli lɛ, nakai ji bɔ ni amɛfeɔ lɛ. Wɔmiikpa amɛ fai. Kɛ nɛkɛ yaba yɛ wɔ afi mli daa nɛɛ, wɔmaŋ egbɛi. Mɛi ni, wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ kɛ nii, kɛ abaajɛ maŋsɛɛ aba, ŋmɛnɛ ni wɔnu nɔ akɛ atswa ŋwo kɛ mli gu nɔ, akɛ shi ŋmɛnɛ kusum lɛ ba nɔ, shi wɔbi akɛ mɛi ni tswa ŋwo lɛ, mɛni ji amɛgbɛnaa yɛ Teshie maŋ ni wɔyɔɔ mli. Wɔmiikpa mɔ fɛɛ mɔ fai akɛ shi afi nɛɛ, ŋmɛnɛ gbɛmlilaa ni wɔya, wɔya yɛ toiŋjɔlɛ mli. Wɔmiikɛɛ nyɛmimɛi fɛɛ akɛ amɛba ni wɔfee ekome. Ŋmɛnɛ ni wɔla gbɛ mli nɛɛ, wɔbaafee ale ni jɔɔmɔ, ni ji, wɔbaatsi maŋ naa, wɔbaaje eko yɛ maŋ mli. Wɔbaakpa fai akɛ shi amɛ fɛɛ amɛkɛ amɛhe bawo nifeemɔ mli. Nyɛtswaa ni omanye jɔɔmɔ abla wɔ fɛɛ. Nuumo Kumi, ofainɛ shi ba mi, dani kɛ okɔ nyɛ wo, wɔmaŋ afi nɛɛ mli, last day, ani politics kɛ ewo mli lo? Amɛkɛ amɛhe wo mli, amɛkɛ amɛhe, nɔ ni wɔnaa ji nakai. Amɛkɛ amɛhe wo mli, ejaakɛ shi baafee tamɔ afi nɔ nɛɛ, amɛŋmɛko wɔ gbɛ kwraa kɛ wɔkusum nɛɛ feemɔ. Tsutsu ko lɛ, kɛ nuumo fã nɛkɛ ni wɔtara Pramata naa, naa fã. Abaawo jara mli aahu kɛya maŋ jara nɔ, kusum komɛi yɛ ni afeɔ. Kɛ ashɛ Nyɔŋmɔ tsa naa, wɔtsɔɔ too ni kɛ nii. Shi ŋmɛnɛ be ni amɛkɛ soja kɛ police lɛ nyiɛ wɔsɛɛ, wɔna akɛ amɛjɛ kusum lɛ fɛɛ feemɔ dɔŋŋ. Wɔmiikpa amɛ fai. Akɛ bɔ ni amɛkɛ wɔ yaa lɛ, wɔmiikpa amɛ fai shi kome ekoŋŋ, taflatsɛ. Wɔlumɔ, wɔyɛ politics mli, wɔle enɛɛmɛi nɛɛ hu jɛ. Wɔmiikpa fai. Wɔmiikpa fai waa. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, kɛ nyɛbaana wɔ yɛ biɛ, kusum fioo wɔbaasumɔ ni wɔgbala mli, wɔtsɔɔ maŋ fɛɛ, koni mɔ fɛɛ mɔ ana akɛ taflatsɛ, nɔ ni wɔfeɔ, Mawu lɛ diɛŋtsɛ gbɛtsɔɔmɔ ni eha wɔ, ni wɔkɛhi shi, nakai ji wɔnu. Ni kɛ nyɛkwɛ migbɛkuu gbɛ, nyɛbaana wɔnu wulɔmɔ, ni ji Nuumo Kumi, ni ji etɛ. Eji wɔ Kumi. Lɛ ji mɔ ni edamɔ nɔ ni etsuɔ kusum fɛɛ ehaa wɔ. Lɛ ji mɔ ni ji etɛ ni wɔto. Ni Nuumo Kumi aloo wɔ ni atsɛɔ lɛ Nuumo. Kɛ oba Teshie Agbawe, jɛmɛ ji he ni yɔɔ. Ni kɛ okwɛ nii lɛ jio, wɔ Teshie maŋ fɛɛ etsɛɔ. Lɛ ji Nuumo Kumi. Ni gbɛi ni mɔ fɛɛ mɔ kɛle lɛ, Teshie maŋ ji kɛ oba ni otsa mi. Nɔ ko ni baashi. Shi gbɛi diɛŋtsɛ ji Sɔ. Ni lɛ hu Agbawe mli nɔ. Teshie maŋ, Agbawe, amɛha wɔ gbɛnaa enyɔ. Ni ji maŋ shikitee, ni blɔfo tsɛɔ lɛ secretary. Yeah. Wɔnyɛɛɛ wɔtsɛ Nuŋtsɔ lɛ shi tete. Amɛha wɔ. Ŋkɛ agbɛnɛ maŋ fɛɛ etsaami. Agbawe, amɛnyɛ ni ni ha Teshie maŋ. Agbɛnɛ, mɔ ko kumi ni kumi we, aloo kumi yɛ wulɔmɔ. Lɛ nɔ, Teshie wulɔmɛi fɛɛ, lɛ ji amɛtsaami. Lɛ ji otsaami nukpa nɔ, kɛha wɔ ba do Odaanɔ Odi Apɛnsɛ, ni ji klɛŋklɛŋ nɔ. Teshie maŋ wulɔmɔ. Wɔ nɔ fɛɛ nɔ ni ji otsaami gbɛ nɔ, aloo shikitɛ ni ji secretary gbɛ nɔ yɛ Teshie maŋ. Bɛ mɛi enyɔ nɛɛ, amɛji mɛi ni amɛkɔ. Ni nyɛsanebimɔ eyaba lɛ akɛ, nyɛna akɛ ni atsu kusum lɛ, to mɛi naa shi, kɛ shɛhɛ ko lɛ, ayaŋa shinaa. Shinaa ni ayaŋa. Shia ni ayaŋa nakai shinaa lɛ, atsɛɔ jɛi Nyɔŋmɔ Tsaa, Tsaa Adi, ena. Okwɛ Nɔte Tsaa, Tsaa Adi. Jɛmɛ ji he ni amɛyɔɔ. Ni jɛmɛ, Nyɔŋmɔ ni yɔɔ jɛmɛ is a God of silence. Kɛ okwɛ, mɔ sa nakai shia, atsɛɔ jɛi Atswa Adi. Nɔ ni hewɔ atsɛɔ jɛi Atswa Adi ji, nɔ fɛɛ nɔ ni ji musical instrument, jɛmɛ akɛ eko eyaa jɛi. Tamɔ dodompo, tamɔ ŋoŋo, tamɔ akasha, tamɔ malakash, tamɔ mina yio. Fɛɛ, aloo tɛtrɛmantɛ naa kpaŋ, aloo bɛlɛ. Jɛmɛ akɛ eko eyaa jɛi kwraa. Hewɔ kɛ eshɛ nɛkɛ be ni maŋ wulɔmɔ, ni ji Nuumo Badu Odaanɔ Odi Apɛnsɛ, ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, ela gbɛ mli, ayaŋa nakai shinaa. Etsɔɔ akɛ bɛ atsi hoofeemɔ naa kwraa yɛ Teshie maŋ fɛɛ. Kɛ mikɛɛ Teshie maŋ fɛɛ, nɔ ni mitaoɔ matsɔɔ ji Teshie traditional area. Kɛjɛ biɛ aahu kɛyashɛ Abe gɔji ashishi fɛɛ. Teshie traditional area, eshɛ jɛmɛ. Hewɔ kɛ aŋa nakai shinaa, blɔfo kɛɛ it's a symbol. Eji nɔ ko ni damɔ shi kɛha akɛ, bɛ lɛɛlɛŋ akɛ maŋ etsi hoofeemɔ naa kwraa, kɛyashi agbele gbɛ lɛ. Nakai shinaa baatsɔ he naa aya mli nɔ ni shi ajie gbɛ, agbele aŋmɛ. Ejaakɛ atsi hoofeemɔ. Ni jɛmɛ afee hoo yɛ jɛmɛ. Hewɔ kɛ ole kwraa ni oshɛ jɛmɛ, no ona akɛ atsi nakai agbo lɛ aŋa pɛ, bɛ ni tsɔɔ akɛ Teshie maŋ etsi hoofeemɔ. Teshie maŋ ni abaato, ato kɛjɛ wɔshia wulu ni atsɛɔ jɛi Oshɛkɛ Nyɔŋmɔ. Oshɛkɛ. Ofainɛ, bo wiemɔ toi, Oshɛkɛ. Etsɔɔ akɛ mɔ ni shɛ, akpaaa lɛ gbɛ akɛ ni afã gbɛ kɛjɛ wala, ebaanyɛ ebashɛ. Shi eshɛ jɛi kɛ. Atsɛɔ jɛi Oshɛkɛ Nyɔŋmɔ. Ni obaana akɛ nɛkɛ shia ni ji Nyɔŋmɔ Tsaa naa, ni eya shinaa lɛ. Shia kome pɛ yɔɔ ekɛ Oshɛkɛ Nyɔŋmɔ. Ni wɔnuumo ni bawo Azi, ni Azi bawo Anaa, dani ŋmɛnɛ eshɛ wɔ. Ni ebaye klɛŋklɛŋ wulɔmɔ yɛ Teshie maŋ, atsɛɔ lɛ Nuumo Tsɛ. Nyɔŋmɔ fɛɛ ni yɔɔ Teshie maŋ lɛ ekɛ fɛɛ ba. Shi ejeee ekome too, ekwɛ fɛɛ. Hewɔ eto eko, enyɛmimɛi kɛ ebii kɛ enaanyɛmɛi ni ekɛba. Eto eko ewo amɛ. Hewɔ the God of silence. Ona akɛ kɛ nyɛtee sɔlemɔ, kɛ asɔle aahu, osɔfo kɛɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ afee dioo, ni abo Mawu toi. Mawu egbɛ ni ena bo toi ni ji the God of silence. No ji nakai Nyɔŋmɔ ni yɔɔ jɛmɛ. Hewɔ jeee akɛ maŋ shinaa, shi no damɔ shi kɛha maŋ fɛɛ ni bɔ shɛ jɛi, ni aŋa shinaa pɛ. Bɛ ebaatsɔ jɔɔmɔ kɛba akɛ atsi hoofeemɔ. Wɔyɛ babaoo. Isumɔ ni matsi babaoo. Shi wɔyɛ tayaawoji babaoo, wɔyɛ woyaawoji babaoo, wɔyɛ wɔŋ ni akɛtsuɔ nii ni anaa shika, nyɛ nitsumɔ ni nyɛtsuɔ nɛɛ. Nuumo Osabu Ayiku lɛ, ni ji Nuumo Badu Odaanɔ Odi Apɛnsɛ, ni eyɛ the God of light. Lɛ ni wɔtsɛɔ lɛ Osama Oti Kurusu. Osinama, that is the lightning, aloo thunder, Oti Kurusu. Ni lɛ nɔŋŋ lɛ ji the god of technology. Ejaakɛ ona akɛ nibii ni nyɛhiɛ nɛɛ fɛɛ electricity tsɔɔ. Wɔ lɛ efeɔ. Shi tamɔ wɔyɛ, kɛ otee Agbawe wɔyɛ, nyɔŋmɔ ko yɛ jɛi ni wɔtsɛɔ Ayala. Ayala, Tayaawo. Kɛ efi kpe ni mli lɛ, obaala akɛ, okumi, Tayaawo. Wɔyɛ Osabu, Osabu lɛ Taya Awo ni. Wɔyɛ Tete Lakpa, Tete Lakpa lɛ Taya Awo ni. Yɛ kome, kome ni sɔŋŋ wɔ Taya, Nuumo lɛ, wɔyɛ pii. Tamɔ bɔ ni wɔyɔɔ Raphael, wɔyɔɔ Angel Michael, kɛ nibii lɛ. Wɔyɛ pii yɛ maŋ nɛɛ. Kɛ gbi ni oba, nuumo kome damɔ gbɛ ko, ni mɔ ko tsa mi damɔ gbɛ. Kɛ gbi ni oba, ni oje gbɛ ko fuu nɔ, nuumo agbɛjianɔtoo lɛ, mana bi, obaakpɛ nɛɛ mli ni obaafee. Wɔyɛ nɔ ni Twi mɛi amɛtsɛɔ lɛ Bɔne, the god of finance, the god of resources. Wɔyɛ pii yɛ maŋ nɛɛ. Ni kɛ oba ni, taflatsɛ, otsu, ni ya, obaatsu ogbɛjianɔtoo. Ni okɛ lɛ eshi ata, gbɛ nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ lɛ, mɔ ya fuu lɛ. Ni shi gbɔdɔmɔ gbɛ ni. Ni taflatsɛ wɔ emli yɛ gbɛ. Wɔ, kɛ be fa lɛ shɛ, ni eba, ni ha sane ba, obaatsu lɛ. Yɛ tswa kɛ ma yɛ. Kɛ nyɛ sane bi gbɛ. Ni mi yɛ do, fɛɛ wɔfee kra, obaatsu. Ode ya mi ma e, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ ni awo la awo bo shi, wɔbo e, wɔbo shi.